O Ginu, pakiramdaman mu ku, katuliran ing aduan ku. Kakung dalangin, miras sa king kekang panandam, uling tau kung e mapaglinlang. Keka ku sana tanggapan ing kayatulan a kakung pangaintuliran. Bustan mu sana akit da ing katutuan. Pusu ku balu me, bengi man sisisiatan me, sibukan mu ku at ala kang ikit a dewakan. Keka maus ku, O Dios ko, uling pakibatan mu ku, keka sanang tingiran kakung pamanyambitan, ipakit mu ing alang kupas mung pakamal. O talapagligtas da ring keka magsantung, ban makatakas la karing karelang kasalang. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Pitatalan da la ring alagad nung ninu-ninu karela ing marangal dili. Balu nang Jesus ing isipan da. Inya kinua ne ing metung a anak at telakad ne siping na. At sinabi na karela, "Ing ninumang tanggap king kaniting anak king lagyu ku, aku ing tatanggapan na. At ing ninumang tatanggap kanaku, tatanggapan ya naman ing mitubud kanaku. Uling itang malatiling dili kekayu, ya ing marangal dili." Nganang Juan, "Maestro, menakit keng taung papalwal kareng demonyu king lagyu mu at bewalan mi ya uling e ya kayabe king grupu tamu." "E ye babawalan," nganang Jesus, "keya ampon karing aliwang alagad, uling ing ninumang e laban kekayu, kakampi ke." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Let us now encounter God deep in our hearts in silence. Bilang metung a balayan ning Dios, manigapu tamu king Apung Ginu na pakiramdaman na la ding kekatamung panalangin. Karing bawat panalangin ing ipakibat tamu. Para king Santa Iglesia. Mananu na sana ing mabilug mung banal a Santa Iglesia, manatili ya king serbisyu, lugud at milalablab a kasalpantayanan. Manatili ya sang matatag at matibe ban king oras ning pamangailangan atin keng apuntalan at santungan. Papanatilian me sanang ligtas karing magnasang sumira at dumungis, lalung-lalu na king panaun ning kaligaligan. Ipanalangin ta king Ginu. Kyrie, eleison, Kyrie, Santo Papa, Obispo, kekatang kura paroko, at ding sablang pari. Para king Santo Papa, Obispo, at pari, mananu na sanang dinan mu lang sikanan lub at lakas a pamikatawan ni Francisco a kekaming Papa, ding anggang obispo at pari, lalung-lalu na ing kekaming kura paroko, Among Raul, ban lalu dang agampanan ing karelang obligasyun king pisamban. Antabayanan mu la nung nukarin da man papasyag ing mayap a balita. Ingatan at kambilan mu la, ilaut king nanumang kasasangkulan. Ipanalangin ta king Ginu. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Para king mabilug a yatu, lalung-lalu na ing bansang Pilipinas, mananu na sang kumayap ne ing palsintan mung yatu, magwakas ing pandemyang daranasan ngening kasalukuyan, palaganapan mu sana ing kekang kapayapan at lugud karing meto lelangan. Ipanalangin ta king Ginu. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Para king manungkulan king gobyernu, lalung-lalu na ing lalawigang Kapampangan. Mananu na sanang dinan mu lang malinis at maganakang pusu, ban makapagsilbi lang tapat at mitmung kababan karing karelang anggang sasakupan. Itubud me ing Banal a Espiritu, ban agampanan da ing karelang obligasyun bilang mayap a manimuna king kekang balen. Ipanalangin ta king Ginu. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Para karing anggang frontliners a makilaban king pandemya, mananu na sang parati mu lang dinan sikanan katawan, malino kaisipan, at matibe kasalpantayanan ding anggang doktor, nurses, at kegana-ganang health workers a lilingap karing anggang masakit. Ding kapulisan at miyayaliwang sektor a sasaup, lalung-lalu na ding miyatasan bang misiparalan king pamikalaban kaniting sakit a ala pang lunas. Ipanalangin ta king Ginu. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Para karing kapatad tamu a mewala obra at tuknangan. Para karing kapatad tamung mewalang obra at tuknangan pauli niting pandemya at miyayaliwang kasangkan. Mananu na sanang ablasan mu lang sikanan lub at kapayapan a manibatan king Dios. Bang makapanintun masalese kabiayan at tuknangan a maging proteksyun da para karela at king karelang pamilya. Ipanalangin ta king Ginu. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Para karing kayanakan king mabilug a yatu, lalu na ding king parokya tamu, mananu na sanang pakiramdaman at palablaban karing pusu mi iting pamitipun, Bendisyunan mu la ding sablang kayanakan king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding anak nang Santiago Apostol. Turuanan mu keng maging mababa lub, kawangis ning bugtung mung anak, ing Niño Jesus. Bang king pamanyuyu mi keka, maging kaming maganaka, mapamintu, at malugud karing kaburianan mu. Ipanalangin ta king Ginu. Para kareng masakit at milalako pag-asa keng bie. Para kareng anggang masakit at milalako pag-asa keng bie, mananu na sana ing Dios a mayupaya pagkaluban ding milalako pag-asa uling pandemya. Ipanalangin ta king Ginu. Para kareng kapatad tamung e maniwala kang Kristo, menanu na sana ing Ginung Dios itubud ne ing sala ning keyang Banal a Espiritu kareng kapatad ming sasalpantaya king Dios. Tipunan at tairan na la sana ding dalan ning katuntunan at ipakita ing lugud at pakalulu, mula da sanang tanggapan anting bukud mung tuneng Dios at Ibpa mi a misasanmetung king Santa Iglesia. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing anggang meangu na bie, mananu na sanang pagkaluban mu lang alang anggang kapaynawan ding anggang minuna na keti yatu. Dinan mu lang kapayapan, lalung-lalu na ding kekaming kapamilya, kamag-anak, kakaluguran, at aliwa pang kakilala. Tairan mu la pauli king banua at ipagkalub mu karela ing anggang sala. Ipanalangin ta king Ginu. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Ngeni, sampulungan tala ring kekatamung panalangin, kabang pangadyan taya ing amanung tiru na kekatamung Kristo. Gampanan taya ngeni ing prayer around the cross. of the Lord, hold firm, trust in the Lord. I am sure I shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Yes, I shall see the goodness of the Lord. Hold firm, trust in the Lord. I am sure I shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Yes, I shall see the goodness of the Lord. Hold firm, trust in the Lord. Commendo spiritum meum. Amasa mangakamay mu, abilin ko ang buhay ko. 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 pinakabiyak ya, pero sabi ku, after na ita closing prayer na. We now invite Father Raul for the closing prayer and final blessing. Neng kai mangutang tamu, nukarin ya ing Dios, nukarin ya, obat tahimik ya, obat e magsalita. Siguru neng kai kailangan yang palitan itang kutang a ita. Ing kutang tamu, nanu kayang sasabian na ning Dios kaniting karanasan tamu? Potang magkasakit ko karing pengari yu, karing kapatad yu, nanu kayang bubulung na ning Dios kekayu? Potang malulungkut kayu at mawawalan pag-asa, nanu kaya ing paganaka na ning Dios kekayu? Potang balamu e me araranasan ing Dios, nanu kaya ing papakit na ning Dios kekayu? Potang malungkut ka, balamu ala kang apanaligan, balamu ala na kang pwedeng talnan pa, nanu kaya ing paganaka na ning Dios keka? Potang mawawalan kang pag-asa, potang ala kang balung gawan king bie mu, Potang masisira ka lub, nanu kaya ing sasabian na ning Dios keka? Kaluguran kung kayanakan, e ye pagdudan ing Dios. E ko mimisip na alayu na e na balu ing panamdaman yu, na balamu makakawani ya kekayu. Ing Dios atyu ya king kabubusalan da ring kekong pangarap ampong paninap. Ing Dios kayabe ye king kekong kasakitan at kalungkutan. Ing Apung Ginu kayantabe ye. Neng kai potang bala tamung alayu yang atyu karin king gulut tamu, susuporta kekatamu. Mengari yang matalik a kakaluguran na anggang alang sasabian, anggang e man papakit, balu mu atyu ya karin ing Dios. Ginu, saupan mu kaming panamdaman da ka, ganakan da ka. Tangalan ing kekang presensya, libutad na ning mialiwang kapagsubukan daranasan mi, libutad na ning dakal a kaguluan akakit mi, libutad ning keyalan pag-asa king kekaming balen, king kekaming bansa, king kekaming araranasan ngeni kasalukuyan, kaniting pandemya, kaniting abnormal pa ing klase, kaniting e ke makalibut kalupa na ning dati, e mi la akakit ding kakaluguran mi kalupa na ning sadya, kaniting e ke makasimba, o Ginu. Kaniting balamu ala ka king karanasan mi. Sana lalu ming panamdaman king kekeng katahimikan, king e lang pag-asa, na atyu ka karin abe mi, siping mi, king gulut mi, makauna kekami. Sana panamdaman mi ika itang marimlang hangin lalabul king pali ning kekeng pusu. Ika ing marimlang danum na babie kapasngawan neng mau kami. Ika ing mapaling kawul durug pa kekami neng panintunan da ka. Ginu, atyu ka karin potang manahimik kami. Atyu ka karin neng makakera ke neng bengi. Atyu ka karin neng tutulu ke lua. Atyu ka karin neng mimimua kami. Atyu ka karin neng kamuanan mi la ring pengari mi, ding kapatad mi. Atyu ka karin neng ausan da ka. Atyu ka karin neng mangutang kami. Atyu ka karin karing kakaluguran mi. Atyu ka karin karing taung makaintindi kekami. Atyu ka karin karing sasaup kekami. Atyu ka karin karing babie inspirasyun kekami. Atyu ka karin karing sarili mi. E ke bie ing bendisyunan ning Dios kekayu ngeni. Nune buri kung panamdaman ye, ing gamat na ning Dios kakaulan na kayu. Ing gamat na ning Dios tatagkilan na kayu. Ing gamat na ning Dios antabayanan na kayu. Ing gamat na ning Dios tahimik neng tatalnan ding kekong gamat. Ipiak yu ring kekayung mata. Panamdaman ye ing kaul na ning Dios karing pago yu. Panamdaman ye ing pali ning kayang palad karing kekong gamat. Panamdaman ye ing Dios mitmung lugud bubulungan na kayu. Anak ku, atyu ku keni, e da ka lalakwan, Potang balamu ala ku, lalu kung atyu karin. E mu sana isipan na kelinwan da ka. E mu sana isipan na likwan da ka. E mu sana isipan na pepaburen da ka. Atyu ku keni, akung kakaluguran mu, akung Ginu mu, akung Dios mu. Maus ka mu, panamdaman mung atyu ku karin. Ausan mu ku mu, at akit mu, atyu ku king pusu mu. Banggitan mu ku mu lagyu, at panamdaman mung atyu ku lele mu. Ginung Jesus, panamdaman ku ngening kaurasan ning kayabe da ka. Atyu ka ngening madalumdum a kekaming pisamban. Atyu ka karing kandilang babie sala kekami. Atyu ka karing siping mi. Atyu ka karing panalangin mi. Atyu ka king amanung daramdaman mi. Atyu ka king hangin a panamdaman mi. Atyu ka king uran a maibug manabu, o Ginu. Atyu ka king balang daing mi. Atyu ka king balang lua mi. Atyu ka king balang timan mi. Atyu ka karing balang kanta mi. Atyu ka karing kakaluguran mi, atyu ka karing kabarkada mi, atyu ka karing kayabe mi keni pisamban, at atyu ka keni kilub ning pisamban. Kakaulan da ka, Ginu, tatalnan ke ing gamat mu. Panamdaman ku ing pangisnawa mu king pusu ku, king pisngi ku, king lele ku. Paburen mung talnan da ka, o Ginu. Paburen mung talnan keng maigpit ing gamat mu. Ipatung ke king kakung katawan, king kakung pusu, king kakung kaladua. Ba meng uluan ing kalungkutan ku, ba mung pakayapan ing kagugulu ku, ba meng dinan kapayapan ing balisa kung pusu, o Ginu. Ginu, keka ku manalig, keka ke babie ing sarili ku. Keka ke papusan ing krus na daralan ku. Paubaya ke, bibili ke ing sarili ku keka. Bendisyunan mu kami, O Ginu. Bendisyunan yu ring familia ku. Bendisyunan yu ring pengari ku. Bendisyunan yu ring kapatad ku. Bendisyunan yu ring katubale ku. Bendisyunan mu ring kakaluguran ku, ring kaklase ku, ing mestra ku. Bendisyunan yu ing gagamitan ku king pamag-aral. Bendisyunan yu ing kapagnasan ku at ing paninap ku. Mekeni Ginu, manuknangan ka kanaku. Mekeni Ginu, abayan mu ku. Mekeni Ginu, pasiknangan mu ku. Mekeni Ginu, saupan mu kung babie sikanan lub karing kalupa kung kayanakan. Manasang kaybat na niting bengi, lawen keng bieng mitmung tetagan, mitmung tapang. Talakad ku ibat keng pisamban a iti, mitmung sikanan lub, mitmung pag-asa, mitmung kapayapan, mitmung tula king bie. Lumual ku keting pisamban, kayabe da ka, daralan da ka king pusu ku, yatad da ka karing pibale-bale ku. Uling ika ing Ginu ku at Dios ku, ika ing kakaluguran ku, kayantabe ku, talapagligtas ku, matalik kung kakaluguran, O Ginu, O Dios, O Jesus, kapatad ku at Ginu ku. Amen. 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 At ing Ginung Dios, bendisyunan na kayu at antabayanan na kayu, pasiknangan na kayu, patatagan na kayu, dinan na kong tula ampon kapayapan kekaban niting bengi at balang aldo kagising yu. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Purian ye ing Dios, purian ye ing Ginu. Salamat, Ginu. Salamat pu, Dios ko. Amen. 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 Sa Panginoon. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoong ating Diyos. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Atin tamung snacks ketang kubu, distancing namu. Dakal pung salamat kareng anggang tinagun, kareng kekatamung choir. Bawat kayang barangay magpa-picture, tas deng muli la kareng barangay, bali magpa-picture la rin, together with the barangay. Okay. Hello. Hi. Pota masira ing mic. So, bayu tamu kanu munta ketang kubu for the snacks, picture taking, mabilisan mu kasi it's already 8:35, potang ma-curfew tamu. Deng organization.